Ko te ngira o Rarohenga e puorooro mai ana i te whare. Tau, ko tau te wairua, te tinana, te hinengaro me te ngākau. E 37 te pakeke o Eugene Temara, kua roa e manakohia ana kia whakawhiwhia ki te mataora ki tōna kāinga i Rotorua, i waenganui i tōna whānau me ōna hoa. Ā, i roto i tēnei wā, i tēnei whakareanga o tātou, ā, ko au te tuatahi o taku whānau kua, kua whiwhi i tēnei taonga. Well, ākuanei ka whiwhi i te moko mataora. Ko roa ahau e āta whakaaro ana kia, kia mokohia taku kanohi. Ā, mahara au āhua 10 tau ki muri i, ā, mokohia te kaua o taku wahine, taku makau. I taua wā, i āta whakaaro ahau kia, kia mokohia taku kanohi, engari i taua wā, ā, kāore anō te ngākau kia tino tau. Ko te tama a Eugene, a Rū Kingi, e ono ōna kaumātua e hīkaka ana kia whai i ngā tapuwae o tōna matua. I te rā nei ki te tamokohia te, te kanohi o toku pāpā. Ka pakeke ahau pērā ki toku pāpā. Ana ka tamokohia toku kanohi. I mea mai ia ki a au, Pāpā, he anuanu tō kanohi, engari mehemea ka mokoia tō kanohi, ā, ka, ka pūrotu mai koe, so like, i puta mai te, te, te pūkata i roto i ahau. Engari mea mai ia ki a au, pirangi au kia mokohia taku kanohi. I said, well, i te wā e rite ana koe, karawhio mo te hemo tonu atu. Kua ara ake te taonga kua roa e manakohia ana ki te ao mārama. Ko te tiaki i a ia, te mukumuku i te hinu ki tōna kiri. Ā, tūpato ki ngā hihi a Tamanui, ā, tūpato ki te hau, tūpato ki te, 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 te wai tote. Ā, engari, ko ngā tohutohu matua, ā, ka waiho tonu au ki te hunga whai mataora, me āta tiaki rātou i a rātou. I taku nohotanga ake ki konei, ā, i ēnei rangi poto nei, e kite ana au he tangata ia e manaaki nuitia ana e tōna whānau, e manaaki nuitia ana e tōna iwi, ana he tangata manaaki hoki a ia. ā, i tōna whānau, i tōna iwi. Ngā rangi e rua ko tahaki nei ko koutou tērā. Kua hāneanea taku noho i a koutou, kua ora taku noho i a koutou, kua tau taku noho i a koutou. Kua puta te manu kia rere ki te wao nui o Kikokiko. Te Kawa Paora, māu kaha. Ko te reo te take.